Ni tahala nang jirpi phan ki ning hangdun vik an loko. Sita ning hangdun lo pomat ki longdun de puchi mathasi. Ning jibe bor ipen ning ne dun bor ite loko. Athe nang jirpi ki arje bolonda tu kok matiko. Lapen ki plang ki phya he manim su pi matiko. Ona sini phan son ki duk tera pinso phanle. Amek nang kilang jima ko. Achar pe nang theklok anta nang khejin jen dakho. Ni asuson ki duk ter inglaw so phan ki. Na poson hai hui chima tha sinita ning ti berbo ibensi tini bo idel ko ki dukpen ki plang chapa don ke tang pu ke abi sita non mala made ne ka ki plang ki phi hi jansi chapa don chol lasi ni ning chima tha lo ki plang ki phi he manim su pi phan ki ning le su dog du sita ning su dog dun jong lo long nun de pu chima tha si achar pen chulan nun chot lo ko sita ko la nan jir pi phan ki hok pa sining handel lo